Kuzuzang paluzu, ngajizu dari lego sundi, nyenga gi kole labni ime. Nyenga zemidi, tsigin pinsum soto to sumi chilu lab i. Rigni chunga ngai nang si chi i. Dari bewa chin, nyenga zomba bogi namthar di shuni i. Deya, ngen jagar nalu, nyenga kenle shayubi nale, nyenga melong me zomba po, loben dandiyam, yukpa chendi, dirab dimba di chilu, jagar locho, Gujarat zesalu, nyenga kengi jiba, yap birdatada, yung ma gauri nigi, se luku chunu. Kuna chungkoe gale, pam ni jonde, chancham debekap, gekap nalu, gelen bansum matip jumle, nace nalu jo jendi yenden lu keba janu. Shule nangtu shidi gebo palawagi, lembo beshu bekap, gebo bula keshay pincha, chapju pelda, charo domdi debekap, nyenga melong madi, gep di se tsugi telu, tsam nanu se shuni i. Dele tsurimba shindu, nyenga melong madi, belu, sacha dogin, pabi dukaplu, lo tsawa shongten doji gelsengi, kejur ze nanu. Nyenga melong madilu, liu tokta barsumi sale, liu thoma ngeten chuda, liu barma, dengin sumchu songa, liu thama, dagenda gapsiki gen, dele, cancel chui namja sunalu, ke yib ime. Deya, liu thoma lu, tinmong mayimbe gen chu zilab gobe dendadi, lebe bawam, lebe tayang gizebe, jagar locho bidarbay lukdang, lopen nangmo khel gizebe, jagar sharcho, godey lukni mathim letendi ime. Cho ni le, lebe yukpa chengi, locho bidarbe lugi jesu ju yeb ime. Liu damba tilu, sholo ka chikja lep nga da, liu nibalu, sholo ka sumja tukchure nga, dele, liu sumbalu, sholo ka chikja gepchu chatu, domdi sholo ka tukja ngapchu nga du yeb i. Ya, nyenga tsompa bogi loju di demchira i. Da shule bewa chin, nyenga gi dinsin ngoma sutagi. Dari demchira i, katin che.